To, to, to show multimedia. Hafi tsɔme nano shiɛshiɛ. Dzigbɔɖi. Dzigbɔɖi. Va. Nani. Dzigbɔɖi. Wodzodzo le dua ma. Mebu tɔwo kakakaka me haŋ. Meva xɔ dzidɔ. Eyi ne gbɔ fia hafi mete ŋu ɖu tɔtɔ ɖe tɔme nam. Nyemegaɖu nu o, menɔna dɔme yi tso ŋdike zã dona. Gake menye be kpɔ wò fia koa, edzi dze eme. Gake gakpɔtɔ nane wònye mabia o. Elabe zikpuia, nyɔnu menɔna zikpuia dzi o. Ŋutsuvi wòle be wòanɔ zikpuia dzi. Mede ŋugble ʋua, nyeme naneke gɔme sem o. Medzi mabia wò gbã, dzigbɔɖi. Eee, ekpo nyɔnu ŋutsu aɖe le du ya me yi be do dzidzɔ ne di be yeaɖe alo eɖe mia kpli miedze ɖo ŋku ɖe ɖeɖe ƒe nya aɖewo ŋu le du ya me. Dzigbɔɖi. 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 Zeni me yɔ. Nyateƒea enye ko natɔ ŋuti na. Nye kpakple wò koe le aƒe ya me. Nane bia gbe nam. Enya be nyemelɔ̃ nu le ye gbɔ o. Ebiam be, Ŋutsu aɖe le du ya me yi ke do nya aɖe ɖe gbɔwò abe ɖeɖe ene yi ke mia kpli miegblɔ sea? Eka ɖe edzia? Ok, wa ge ɖe xɔ me. Megbɔna. Ee, ge ɖe xɔ me gbɔna. Megege ɖe dzo mía ɖo dze. Kɔkɔtɔ! Kɔkɔtɔ! Tɔgbi! Vama dɔn. Tɔgbi. Kɔkɔtɔ. Enye ya. Futu na yi ɖe ame ɖe tɔwu gbɔ. Gbaniga nyɔnua. Gblɔe nɛ be mehiã ne yea kple ƒomea katã le tsɔwò trɔ ga ne me. Enya se ma? Yo, tɔgbi. Futu na yi ɖe ama. Kɔkɔtɔ. Tɔgbi. Si ne ame ɖe tɔwu be meɖo ame ɖi ɖe nya ɖe ŋuti ta wòanɔ to dzi ne wòase nya lo. Gbɔgbɔ meɖo atsa mi o. Esi. Wosia. Egbea ma mi sia. Ee mi si. Si ne wòade ame ɖe tɔwo kple eƒe ƒomea gbɔ be nanewo dzɔ le du ya me gake va do ɖe fiasa ya me le ŋkeke aɖewo va yi. Nu yawo dzɔ du ya me va yia, eva zu hemahe yi ke va dzi be yeana be wòava he tɔtɔ ade du ya me elabe. Ne wònye be etsi lia, eɖe be amewo ŋue, ŋga wobe atsi ŋu tse ka nyi ɖo. Gake meva kpɔe be nye dzia ɖo ya metsi ge ya ta ewɔ be meva xɔ ʋa. Eye wɔ be nu mawo katã va dzɔ. Gake meva kpɔe ŋu be nane dzɔ le fiasã ya mea. Medzɔ le nye agbe me kpaa, nyemedo gui kpɔ o. Mezɔ kple nye velia fiawo yi mi dena teƒewo. Enya dzɔ le ƒenye mea, nyemedo gui le ʋɔnu aɖeke kpɔ o. Nyemese ɖeke kple to hã kpɔ o be ame ɖe tɔ wu be vi ma setɔ va aƒe ya me va tutre ɖe ŋunye do yi ɖe ŋkunye me be yeaflim gbemagbe. Ɖe menye ame tsitsi menye oa? Eɖe maɖi gbɔ̃ le fiasã me afia. Gakea, meyɔ ɖeka nɛ. Meɖo ku tɔgbuinye dzi. Ne menyo oa, nane dzɔ le fiasã ya me. Ta na woanɔ to dzi. Nye nyametsotso ya kɔ ge mala be woasi. Sinubu nenɔ to dzi. Meŋu ƒo ge matsɔ fia. Vɔ minɔ to dzi ne miase nya yi ke tɔgbuia gbɔgblɔ. Misia? Tɔgbui, wole to dzi. Si na wòade ame ɖe tɔwu. Kpɔ be etsia ke le evia sia, nyemedo gui le afi aɖeke kpɔ o. Be wòte ŋu va nɔ te ɖe ŋkunye me. Do yi ɖe ŋkume nam. Te ɖe ŋunye. Zɔ tso aƒe me yi ɖeka. Va ge ɖe dzinye fiasa mea. Me kalẽtɔwo dzi dzua mea. Ye nye kalẽtɔ mekpɔ. Ta tso egbea dzi ɖe. Nye nyametsotsoe nye be mekpɔ ame yi ke ne nye meva li wɔ nɔ te nye ƒenye. Ta vinye dzigbɔɖia mekɔm ne setɔ. Kpe ɖe nye mali tsɔ wa. Kɔ ga kple woanɔ zikpuia dzi. Zikpuia nazɔ ɖe ŋgɔ loo. Misrɔ̃gbea, nya nyui, nya nyui ma va misia. Ta mi fɔ asi kpe ɖe dzi. Nyɔnua ŋutɔ ne yi gbɔ hafi wòatsi mi. Hey, mi wɔ anyi ɖe. Mi va tɔgbi be ŋkume. Ali ɖeka. Ali ɖeka. Oh, fine. Bɔbɔ. Mi dze klo ayi anyi. Eme ne nyo na mi. Eme ne nyo na mi.